Alii, me a ungil sils el mo er a rebek el chad, me a mesulang el kuk tune in el mer tia el another episode er a Oidel a Chas. Ng di a uchei er a dolemolem, e kmal di mesa er tia kid el footage el mo merek e kora dom. Kuk mla video. The humans of this planet, we must kind of step aside from our normal day-to-day life and say, "What can I do to help this planet that I belong to?" You know, I say in some conferences, there's these young guys and I admire them. I go to the state of Israel and I admire them. They planted so many trees. Some friend of mine went to Kenya and Ethiopia and planted millions of trees and got an award. And everybody's talking about planting trees. I would like us to start talking about planting corals, right? That's a vast portion of the world that is neglected. So, on this journey, technology enables us. For instance, National Geographic Society has shared with me that they are able to provide technology that actually measures the exact amount of carbon that are absorbed by each specific type of coral. We have identified which corals are resilient against the rising temperature. So we can actually use science to monitor, to authenticate, to certify that what we're saying is actually working on real time with satellite, with broadband. And by the way, Palau is a really blessed little island because not many people can stand here or anywhere and say, "We're building a submarine cable that's connecting Palau to Singapore and to Costa Mesa, the United States." So that opens up the bandwidth, opportunity that is going to go beyond the cultivation of corals. It opens education, cybersecurity education, blockchain academy education. And with this cable and with newer satellites, we can actually bring education to many of the islands in the Pacific. And they can actually stay home and work online in the new environment that we have, whether it's in computing, cybersecurity, or e-commerce. But how do we keep the opportunity at home so that the young people of the islands do not continue to migrate in search of opportunities abroad? Me a mesulang a Greg el kuk mla er a isei. Me lak kom kora mesa a siasing e mla mo understand el uasei ng tang a next el guest er kemam. A uchei er a bo kintroduce er ngii, ng di soak el ouchais el uasei tiang a, it's an honor a kemam a rebekel Oidel a Chas. Le kemam a soam el tekoi a omengerodech. Soak sel kungerodech el mo er ngii a rodech er a beluu el mo ngar er ngii a desang el change. E a kekerei el buik el mera el me klou e ng tirka kid tirke el ki mo omes er ngii, e mo omes er tir, e kmo el uasei tia a Oidel a Chas. Aki nguu el ng somam el mesuub aika kid el blekeradel el mei el ng soad el okoad el kirel a ngar er ngii el klou a ultutelel. E ngka a Adelbai er a tang el obekmam el Alan Seid. E me ng ak kmal oureng a sulel el ngar er ngii a techellel el kuk mlo er ngii a telkib el techall el nguu el meskemam me ng me dengchokl e kuk mo mengedecheduch er kid er tia el episode er a Oidel a Chas. E ngak a sel simple el tekoi el sel ksodii a Mister Alan Seid, ak blechoel sel kusaod er ngii a rechad e rubak a kmo uasei ngike el obekuk el sebechel msa telil a cheldecheduch. Sei a blechoel, oi. Klou el tekoi. Klou el tekoi. Ka di nguu el mo er sei kid e de open a show er kid e ko kle. Me a mereng a sulel ngka el rubak el mlo sebechel obengked. Ai, kom sulang. E di ko uaisei a ta, a tebel a campaign, a tebel a kuk di oltobed a ikel, e uldasu er a Belau el ua marijuana me a ua Bitcoin. Oi. E mlo el kemam el mo promote el obengkel. Kmal mesaul. Ia, kmal mesaul, kmal ungil patron me a. Oi, ng diak, kom sulang. E tia el chetengakl e Vera, kemiu el teru el Olek, a kmal klou el chetengakl el mo sebechek el mei me a kuk obengkemiu. E kede kuk di chedecheduch. Me a kot e kmal mad er tia el program er kemiu. E kmal soak tia el klel. Klel Oidel a Chas. E se di belkul sel tekoi a se a remeklou el chad a kirir el kuk oiuid a ikel skills me a klaodengei er tir el mo er a rengeasek el merael mei. Ak kora di soak el di omeklatk er kau e Vera, especially el uasei ke melai aika el chas er ngak me a rebo er a idung, e diak msal mo iengelakl er kemam le kumes er kak a kmal mla mo meduch. Diak domengelakl le kede kmal proud er kemiu. E ngak a kmal open el mo mesaod a ngii di el subjects. Engdi tia kid el video el dilsang a kmal dirk dilubech e Vera er a se er a 22 el kebesengil a el mlo, el kot el buil, te di mlo, mo ng dirk tela el sandei er a kngar er a beluu el San Antonio, Texas el mei. E kmal mei a renguk e kmal klou el chetengakl el mlo sebechek el mo mengedecheduch er sel event. Me ak di mo ouchais er kid el uaseng mlo sebeched el mengedecheduch el obengterir a rechad el omtechei er a US National Treasury, Department of Treasury, sel oungerachel a ududel a beluu er a Merikel. E dirrek el mlo mengedecheduch el obengterir a rumtechei er a National Science Foundation, el kmal betok a ududir e sorir el oltobed a grant el mo support a beches el uldasu. Ongedei e ng ngar er ngii a chad el ngklel a Space Force, ng ua dedu Air Force er a beluu er a Merikel, engdi tirka kuk kmal di mesaod er a orretel a melidiul er a space er a beluu er a Merikel. Me a bebil er a kmal ungil kombalii a rua IBM, me a bebil er a tekoi. A kuk di omes er ngii el uasei ak kmal ngeltengat el chad er a Belau, chad er a Pacific, e te mlo ngiltak el uasei mei me te lorkemam e kuk beskemam a uldesuem el kirel a digital assets, me a lechub e ng tokenization, blockchain el kirel a techall el sebeched el kuk mo ousbech aika kid el beches el technology el kirel a beches el tekoi el sebeched el mo rebet er a beluu er a Belau me a beluu er a Pacific. Me aikang e Vera a suobel, me kede mo blak a rengud el mesuub er a rechelimes, ke omtab, me sel debong e ng kuk diak desal kmal mo mengedecheduch el mo imiit. Ak di ouchais er kid er a rebek el chad el omes er tia el show er kid el uaseng mla er ngii a telkib er sel cheldechedechak el blo lemerek tia el cheldecheduch e kmal betok er tir a mle me utkeu er ngak el uaseng kmal mle sorir sel cheldechedechak. Le kuluuchais er tir el uasei tia el beluu er a Belau a rechad er a beluulechab a mle melasech a ududir er a chelsel a ir, aika el chelebechebel a Irrai me a Oreor, e oltak er sel ududir el mo er a beluulechab, a rechad er a beluulechab se el rai, kid a oubalang. Di kuluuchais er tir el uaseng sel udoud a mo dechor er a tkul a rael, e ng di rechad a medengei el uaseng ududel techang, e ngera a cheldechedechal, e mla er ker el telungalek el kirel a ngera el tekoi, me ak dilu er tir el uasei kemiu tia el chad er a chelecha el beluulechad el mesaod er a rua Bitcoin me a blockchain, ng di blockchain a ulemuchel er a Belau me a beluulechab. I see. Le ng sei kid el klaodengei me ng aike el uldasu el mla er ngii er a irechar er kid me a resechelid er a beluulechab me a kuk bebil er a beluu. Ng di el a technology, aika kid el technology er a internet me a blockchain, a kuk open a bebil er a techall el dimlak el dodengei el uasei ng sebechel el mo er ngii er a ta er a klebesei. Me a uchul ak kmal semeriar aika kid e kemiu el teru el rubak a ak blechoel kora ngar er ngii sel tekinged el mla mo betok el kdelir tiang el uaseng a rechad er a Ngebard a blechoel outekoi er a tekoi el uasei think outside the box. Momdasu er a ikrel a box, me belkul a se kede osiik a beches el uldasu. Ngak a kuk kora miltebechii sel ta er a tekoi el uasei bo er a ikrel a chelmoll. Me aika kid el omerolek el osiik a beches el uldasu a kmal semeriar el kmo uasei alta kede mo metik er a chimong, teblong, ta er a ungil el uldasu el dokerdir Belau, e ng mo sebechel kuk mesterir a techall a rucheled, te odad el kuk semeriar a beches el techall er a klengar er tir. E sel kmal dolbedebek er ngii a se kede mekerang e rullii tia el Belau, me a rengeleked a mo semeriar el di kiei, e diak di el kaitebetobed. Le sei a ta er a kumes er ngii ng kmal klou el bengeled, el suebek a renguk er ngii a lorael a rengeleked el di kaitebetobed, e bo lak a techellir el lmuut el mei er mei. Me a kuk di nguu el mo er tiang, e meskemiu a techall me a lengar er ngii a kuk somiu el oker, bebil er a tekoi el somiu a dosaod, e dokokid el mo touch a dang, e. Ngak a mla er ngii a dirk mlo merek el episode er kemam e Adelbai el tirka el tedei el mekekerei el buik. Teru el 18 a rekrir, me a chimo el 20 er kid. E a chimo el tekoi el blo el touch er ngii, el kora, aki ko a mlo telkib el kora mlo mesaod er ngii a mlo ker er tir el uasei ngera plans er kemiu. E kmal ungil el kede dulii tiang, le se er a bo longedecheduch el tedei, E ng kmal dimlak a ta er tir a longedecheduch el uase te plan el mo merek e tuobed el mo melekoteb a beluu el mo merek e lmuut el mei. Sel longedecheduch e ng ua sel siasing el nguu el meskak a ua louchais el uase a osengir er a klengar er tir er chelechang el ultuil er a ringelel a klengar el ngar er ngii a rechad er a blirir. Te kmal di milsaod el uase aki mei plan el mo merek e tuobed. E bai ki mo oureor er a ikrel Belau, e ki mo nguu er a udoud, e ki mo ngeseu er a rechad er a blimam, se er a kuker el uase ng soam el lmuut el mei, e te kmal mlo chelellakl e omdasu el meketeket e mlo kmo ng diak. Ng locha maybe sel retire a one day me a ngerang el. Ng di tir el uase a sel longedecheduch e ng ua el teletelel a uase a before, e sel lometerekokl a rechad er a blirir el mo er a stoang. E ng kmal di simple el tekoi el te shopping a ikel kuk mlo kelir er seikid el eru el Sunday. E kora ng blechoel ngar er ngii a techall el uase kuk bo molilt a ikel kora snacks er kemiu. Bo mla er ngii seikid, e ng uase in a split ng kmal mle mereched a taem e ng di mle kiu el lebong e te mla mo bekikl. Ng uase ng ua el diak el medung el mo er tir, ng di tir a mla mo feel er a rechad er a blirir. Me ng sel lebong el bo er ngii a ikid el techall e te mla mo oltuich el mo er tir a bo ketengir, e kuk di olengei el uase ng diak a cherei. Le te ng ua el bla bo el chelung er tia el berraod el dirrek el ongit er ngii a rechad er a blirir, me ak dirrek el kmal mo ot. A mat er tir el ng kemam er a ki mbuik e ng diak. Sel ngar er ngii a techall e lak bsa techall a techall. Aki bekerokl el mei. Di tir a mla change a mentality er tir el mla mo omdasu el uaisei, because I think e ng environment el ngar er a chelsel me a klengar el ngar er a chelsel. Me a soak a kora meskak a techall me mluut el ngera kora uldesuem el kirel sei. Ng diak, er a ta er a kmal domes er ngii el mektekudem el tuobed er a news a resechal el redil el mo soldau er a Merikel. E diak el mekngit el ng alta te kuk mong e ng mo klubelir a bebil er a trade e kuk stabilize a klengar er tir. Me ng diak dedung mekngit a rengeleked a bo el soldau, ng di kid a dirrek el mla mes a bebil er a tekoi el dubech er a rengeleked el mo soldau e mo er a mekemad e mechetechat e a lemei e ng ngar er ngii sel kora dirk diak el sebechir el adjust el back to society. Ng betok a PTSD. PTSD, o, isei ng post syndrome, ngerang, klel el ua el kora meringel er tir el adjust back me ng ngar er ngii a rekuk kmal mle ungil. Me ak kora di suebek a renguk el uaseng, oi, kede oeng er a remo soldau e wish them well, e ungil opportunity el mei er a rengeleked. Di kmal olengit el uasei sebechel kuk mo er ngii a bebil er a techall. El sebechel, a uchul ak kmal oldubech er a tekoi er a blockchain, a kumerang el uaseng ng kekerei el beluu Belau, omkedmeklii a llechul e mrellii a environment er ngii el mo omtebechel e welcome aika kid el technology. E ng mo sebechir a rebetok el chad er a beluulechad el mei e oureor a urerir, e a techall er a ureor me a techall er a omengereker el mo er a rengeleked a sebechel el lmuut el mo klou. Ng diak el ngerang, Berang, ng ngar er ngii a submarine cable el land er a beluad er a Ngardmau. E sel cable a mo er a Singapore e mo er a Merikel. Ak blechoel oungelakl er a resechelik er a Singapore me a se kora mla ngii me a sesei el biru e ak kora tuchedechii a chutem el uasei, ng mekesai el beluu er a beluulechad a sebechir el uasei ng ngar er ngii a submarine cable el ngar er a belumam el mei er tia el belumiu. Me se diak dedu el uasei kede di mo ousbech er ngii er a ua YouTube me a ua internet e omes a movie me a Netflix. Se belkul el uasei ng ngar er ngii a techellel Belau el create a opportunity er a commerce, trade, online education, online gaming, online something. Yes. Le ng diak el ngerang, blechoel ngar er ngii a teleteled a rechad er a Belau el di osiik a kngtil a tekoi. Yes. Engdi ng kired el kuk swim a uldesued e Viera, el te kemiu el terung el uasei, ka me dosiik a klungiolel a tekoi. Le ng ngar er ngii a beluu el mla mo meruul aikang, e remuul el ungil, e remuul el tabesul a techall, e a beluu a mo er ngii a kerrekerngel er a tax, e mo er ngii a kerrekerngir a rechad el oureor er aika el ureor. Me ng techall el Belau a dirrek el chelebangel er ngii. A uchul a kusiik aika kid el beches el uldasu. Ng diak el ngerang, ng diak el sebeched el melemolem e Viera el di ngar er a osisiu. Se ktelii tiang, oi, a rengeleked a sebechir el mo waiter, mo waitress er a Palasia, sebechel el mo tour guide, e ng ngmasech er a chert e obengterir a retourist el mo er a chelebacheb e mei. Ng di ngar er ngii a rengeleked el kuk ngar er bab a techellir er aikei kid el ureor. Me a uchul e kede osiik a beches, sel siseb a beches, e ng bo sebeched el oureor kid me a ua PCC, aika el high school, el uasei aika kid a beches el suobel el sebeched el osiseb er a classroom e sel omtobed er a skuul el tiang e ng mla mo er ngii a skill er kau. A ta er a kmal kumes er ngii el skill aika kid el kora cyber security me a online, el mo sebechir a rengeleked el diak el tobed er Belau, e di ngar er Belau e oureor er aika kid. Ngak a dirrek el kmal suebek a renguk, ak mdengterir a remengetekled er a Olbiil me a president me a rokui el Belau el suebek a rengrir er a rengeleked el di kaitebetobed. E me a kora di olengit el uasei, me dosiik a rolel e dosiseb a beches. El bo er ngii a offshore banking, offshore corporations, el bo er ngii a online education, el bo er ngii a techellir a rechad er a ngodech el beluu el me kiei er a beluad e mengerker er a ikrel Belau. Ng diak longerker er kid. Me kede rullii tia el environment me ng. A kora dirrek el kmal semeriar e Vera el kirel tia el merael mei el sengkio. E ng kmal soak el omes er a ua ikemiu el mekekerei el chad el kuk mo locha ngkliu. Me ng obong e ng locha sebechiu el kuk mo omtechei er kid me a generation er kemiu el kuk mo mes aika kid el beches el uldasu. Becherei kemam a kuk mla mo merek a temam. Ng di ngak a kmal ungil a renguk el chad er Belau, e kmal di omibais er a beluulechad el osiik a techall er a ureor me a deleuill er a rechad, ng di kmal ouchais er kemiu el terung. Sel bekrei, e kbekiis er a tutau e kngar er a beluak e ng mera el mo dmeu a renguk el chad er Belau. Me ng kom sulang er a techall el kuk mei me de kuk kora di oustori er kemiu. E ak kmal di mengkengkii a ulaol me ng ngii di el ker el somiu me a ngii di el subject, ak kmal di sebeched el mo touch. Ng di lsekum a kuk kmal mo kemanget el mengedecheduch, e kom kuk stop er ngak el, ak kmal mo semeriar e kmal mo diak. Ngak a ulak kot el mengedecheduch er kau. E rubak a tia el betok er a meklou el chad a sel mo meklou e ng ua le stop a ikel uldesuir er sel temir. Ak mlo uaisei, a buk er a mo sa kmal uaisei me ng kirir mo a sa kemam er a ngar er a mong. Im a ikel, se a politics im blechoel el uasei a ngar er a mong e kim mekerang. E ka blechoel forward thinking. Sel omeng beches a uldesuem, e usually ng ater a uldesuam. Ak mlo er sel e ng, a kuk issue er ngak a tia el tekoi er a marijuana. Le ng dirkak el bo el, kmal dirk klou el percentage a meklou el chad, a kmal dirk ngar sel mentality el kmo se tia a bekid tekoi tia di, tia tomellii Belau. Dirrek el sa kmo se beluulechad a mera el mo. Se ngera uldesuem er ngii el ua se ngera, ngera de pengereklii sei. A uchei er a longedecheduch e ng soak el dirrek el ouchais el ua se tia el tekoi er a marijuana a dimlak tekoi, ng di ng kora di berrotel. Uaisei. Dimlak a ta el mei er a platform el bo dosaod er ngii. Sel obo mrurt. Se mle ketenged el ngmasech el rokui el mo mengerodech el mo mesaod er ngii le ng. E a mle kot el otobed el tekoi el cleansing kirel sei a uase a bo dola, a lsekum kom mesaod a statistics, a bo dola statistics el mei, ng dirkak el melim a rrom, ng dirkak el melim a marijuana e mera el accident. A rechad el mla marijuana me a mo lelak, le mo mecharakal, le mo, you know, all the, kora otobed el mekerang, di it was the first time el kisekid a remeklou el mo lmuut er a mekekerei el kmal mlo mesaod er ngii. Sei kid a tirke el kmal obengkem er tiang. Diak, me a milteru el ochelled a medengei el uase ngak a rirurt el mo president. Uaisei. E sel debo er a rua leader a Diaz me a rua Moses Uludong, e ngera uldesuem el kirel a marijuana me ngike el sechelik er a Moses a kudengelii el uase ngak a kuk oker tia el ker me ng a rechad el bo lechetir el sengkio er ngak. Alii, ng diak mo oltutakl er ngak a kuk, ng di kede mlo open. Uaisei, e a rurt a ngar er ngii a kats me a mechitechut, e kede sel win a chad e kede oldanges er ngii, oldubech er ngii. Ng di a kuk klungiolel se, Vera, ke milteru el rubak a mlo sebeched el me aika el tekoi el mei me kede mesaod. E a kumerang el uase ng dirrek el ngar er ngii a rechad el dimlak lodengei, e kuk mlo medengei el uase aika el marijuana a diak di le mekngit, aika ngar er ngii a klungiolel, e kede ousbech el mo kar, e me ng mesaul a Rebechor Aidung, me a Doctor Yano, me a ua Pearl, el mlo sebeched el rullii sel dedu el uase ng first el cannabis, medical cannabis symposium, el mlo er ngii er a Palasia. E sel taem e ng temel a COVID. E meringel er a rechad a suebek el mei, ng di kede mlo ngoititerir tirke el chelimosk el toktang el mla er a New York, a mla er a Arizona, el merael a chisir a beluulechad, el mlo mengedecheduch el uasei, te toktang el tilobed er a rua Harvard, me te olab a MD er tir, ng di te miltik a klungiolel aika el dellomel, me te mlo imuul el mo olab el ousbech el omkar er a rechad. Me kede betok el chad a mlo medengei el uaseng, aika diak di dolamech el mo high, kede mo olengull, aika dirrek el ngar er ngii a ousbechel er a tekoi er a ukeruul, a rua blood pressure, me a epilepsy. Sel ta er a kmal bedoch el kar el diak el temall a brain er a rengalek, el tirke el epileptic, a epileptic el kakar e, bra. Oh. A bla el invent er ngii er a Israel, e mla nguu a FDA approval er ngii er a Merikel, me ng el a tirke el ngalek el mo er a skuul, e di kakar me a rechedam me a rechedil a meltak er tir, a mla mo diak el kakar. Le sel lolim aike kid el kar e te mo chelellakl e diak el bo lsecher. Me sei a di chimo er a olechotel, ng di chimo er a kmal mlo soak er sei kid el symposium, dirrek mla er ngii a rebebil er kid el senators, me a sel taem ngka kid el vice president a mle senator e mlei, dirrek el kmal mlo soak a cheldechedechal e ng kuk mlo mengedecheduch el uaseng ak mla suub a beches el tekoi el dimlak kudengei. Me ng di ngar er ngii a chimo el buik er a Israel e Piera, el mle mengedecheduch er sel kmal diak kubes a cheldechedechal. Me ak kora di mo kodebengii, ngkang a mle menguteling er a battalion er ngii, e mlo er a chimo er a basio el kora mla er ngii a uldikel, e a lebongel el open er a box e ng dub me ng obuk. Me ng uluuchais er kid el uaseng miltuk a bita el ochil, e miltuk a bita el chimal. E solai a resoldau er a Israel a chedal a mle mei el kursii. E nguu el ongesechii er a ambulance el nguu el mo er a hospital, a bo lodengelii a rengul e ng teluk a bita el ochil, e teluk a bita el chimal e di cheltachat a bedengel. Me a story er ngii a uasei, ak smecher, e a delak a smecher el dirrek el carcinoma el metkung, e solai e kmal mla mo addict er aika el opioid, aika el omekad a ringel. E a leko chimo er a rechad a mlo el uasei ng diak me bo molasem el ousbech aika el kar el tilobed er a marijuana, a cannabis. Me a leko ng mlo imuul el mo ousbech, e mlo mesisiich, e mlo ungil, e mlo diak a addiction er ngii er aike el bebil er a kar el kmal bo lekurusii er ngii. E mo merek, e mo mesisiich, e ouchais er kid el uasei, ak mlo remurt er a Ironman, e ta er a di bita ochik el chad el mle finish the race. Me ng melekoi el uasei lak omedakt aikang e bo mmes me a lsekum ng ngar er ngii a rellii er a belumiu er a keizai, e bo mruul a llechemiu el mo sebechiu el melalem el okiu a llach me a regulation. E ng di ngar er ngii a chimo el tekoi el kirek el ouchais er ngii, ak mla dulii, ng di klmuut el mo repeat er ngii er a tekoi er a cannabis. A Guam, a sechelid el kmeed er kid, a mlo pass er a llach el kongei er a cannabis. E sel blo lsengkio er ngii a rechad er a beluu. A CNMI a di mle legislature er tir, e pass er ngii me chelecha de bo er a Guam a CNMI, e ng legalized. Me ng ngar er ngii a stoang el olterau. E ng di tirke dimlak a rellii el di medical. Me kousbech er a toktang el mo mechar. Tirke kuk rellii el uaseng ng recreational. Recreational. Ngike el soal kuk diak lolim a rrom e mo melamech a marijuana, sebechel el mong. Ng legal er a belurir. Ng di kakakerous er a Guam me a CNMI, a lechub a Saibal, me a Belau tia kid. Tirke diak el beluu. Tirke territory er a Merikel. Me ng diak el sebechir el export el oltobed er a belurir le ng a federal government er a Merikel a kuk tirka el kengei er a sel sebechem el olterau er a ta er a state el mo er a ta er a state. Di state a kuk California sebechem el dual me olterau er a California. Me a diak el sebechem el ousbech el oltobed el mo er a bebil er a beluu le ng diak el, dirkak el legalize er a federal level. Ng di kid a independent el beluu, me a uchul a kora mlo mesaod er tiang a uasei, a Israel a ta er a mle kot el beluu el mo omelalem ngii el marijuana el mo kar, el a te export, e kmal ungil a technology er tir er a ukerulel. El a Australia a ta er a neighbor er kid el ngar er ngii a embassy er tir er tiang, e dirrek el ngar er ngii a kmal kmeed el diplomatic relationship er kid, e dirrek el mla legalize for medical. Me a Dois. Me ak mo me kede kongei me ng mo er ngii aika kid el medical cannabis farming, lokiu regulation. E sel difference er kid me a Guam, ng bai klou er a dellomel el dodelmii a de export er ngii er a doterul er a chelsel Belau. Me ng sebechel klou el revenue el dimlak dolterau er ngii el mo er a retoktang er kid, ng Doctor Yano, Doctor Kuartei, Doctor Emais el kuk lenguu el ngar er ngii a ikel duch er tir e te bo lemsa a chad el ousbech er ngii er a tekoi er a ukeruul. Ng bai sei kid el makit el mo er a ikrel Belau a sebechel klou el tax. E ng di dirrek el sebechel klou el source of income el mo er a re employees. E ngak a dirrek el kmal oureng el uasei bo lsebechir a rechad el Belau el mo shareholders aike kid el shares, me le ngar er ngii a stocks er tir, me a lebo lungil aika el ureor el dirrek el ungil income er tir. Ak medengelii a kermiu me ak di lmuut el dochelii el uasei, me kede mekerang. I see. Oi. El a House of Delegates a mle pass er ngii me ng mla mo er a Senate, e dirk ngar er a Senate. El a ng kora kmeda sengkio, diak dodengei el uasei a Senate ng dirk ngar er ngii a techellel el merech er ngii, e ongpass er ngii, a lepass er ngii ng diak dodengei el uasei a President ng mo kongei er ngii, ng diak. Ng di kid a bai momdasu el uasei a lsekum ng kmal dikea el pass er a Senate, e me de bo derellii a petition el nguu tia el question er a legalization er a cannabis el mo er a ballot er a November. Me a lsekum a rechad er Belau a kongei by 50.1% el uasei, oi, aki kongei er tia el ureor, e ng mo llach. Le ng sei a ta er a ngar er a uchetemel a llach el sebeched el ousbech er ngii. Ak kora di dulii sei, e kora oker er kemiu el terung el uasei ngera uldesuiu el kirel a ua tia kid el uldasu. Ak uldasu e, udele, e ke kmal medengelii a medengei a rullem. E le ng a kemam a di osisiu a uldesuam el mesa klungiolel tia. Oh, good. E a kot el bo kremember er ngii se er a omrurt el mo president, e mla er ngii a ta el bo mongedecheduch, e kede dilu a tekoi el kot el di kubes er ngii. Ke mlo dechor e chelebangel a se kede kmo el uasei, mla mo taem el mo lak di medakt er a chelechid. E hal e mo, that to me a kmal mlo smodii el uasei, kid a ngar er ngii a se er kid el part er a ulekerurel el mera el me meklou a de blechoel medakt a beches el tekoi. A de blechoel di mo medakt er ngii, sel de medakt er ngii, e ng kora diak desau el omengelel. E aika kid el mla tobed aika a omesubel me a rokui el tekoi el mo er a bebul a tebel, e kid a blechoel di medakt er ngii me ng kora di mo moit. Ng di ngak me a ngak a kmal obengkel tilechang el uasei, tilechang sel mekedmokl e aki support er ngii, e aike el rokui el ngar er ngii er kemam a dirrek el sebecham el odars el kora olengeseu el rullii tia me ng mera el mo er a ballot. Okay. Kemam a kmal, a dirrek el kmal. Alii, kede locha ousbech a ngar er a 2500 el signatures. 2500 signatures, e ng kora Beliliou a ngar er a 5000. Me a lmuut el kmal betok. Ng ngele, ak di dulii tia ngele, leader a, kal obekud er a Eaoch, er a beluu er a Irrai. Ngke ta er a kmal obengked. Dirrek el kmal betok a rechad er a Beliliou me a Eaoch el obengked. Me kede di me aike kid el signature, e solang e mo submit er ngii el mo er a Election Commission, e sel bo msengkio er a president er chelecha el merael mei, me a vice president, me a senator, me a delegate er kau, e ng mo er a ballot el uasei, kau ke kongei aika el tekoi el uasei, mo sebeched el melalem er Belau el okiu a regulations me a llach el mo sebechel el mo er a medical. E a lsekum a rechad a sengkio el yes, e ng mo diak a choice er a olbiil. Ng kirel di mo rullii a llach. Tirka omtechei er kid, ng kirel. O, e ng di ngar er a constitution el kmo el uaisei. Uaisei. In fact, a kot el mesisiich el llach el sebeched el rullii, a lsekum ng tuobed er a petition el mo. Le ng mo diak el sebeched el repeal er ngii unless e ng lmuut el mo er a rechad er a beluu. Mo er a rechad er a beluu. Kede kora dirrek el oureng el uasei a lsekum ng mo er ngii a techellel a Senate el pass er ngii, me ng diak bo de through sel process. Ng di kede me domes er ngii el ang. Domes er ngii el mo end er a April. Me a lsekum a April e Irang me a ldirkak el pass er a olbiil, e bo de start el oureor sel urered el nguu el mo er a Election Commission. A bang, e. E kid a melemolem el mesaod er ngii el mo er a remechas me a rubak el ouchais er tir el uasei ikel beluu el mla rullii tiang a kmal klou a klungiolel el bla does el sebeched el kmal mei er a Belau. Ngak a kora mekngit el dosaod er a Israel e ng kora chad el mo er sel beluu. Ng di mle ta er a taem a president er kid er a Whipps a kora kilengei er a invitation er a president er a Israel el uasei me mo sar er a Israel. Aki kora mlo mes a dates er a techall el mo sebechel a president er kid el mo oldingel. E ng di kede medengelii tia el uldikel er a Israel me ng kuk kora mlo ta el sul, me ng mlo diak el sebechel. Ng di dirrek el milekoi er a president el uasei a lsekum kede mo chang e president, el di lungil er kau e bo domes a ikel sers. Me ng kmal kilengei, se ng diak kired el mes e suub me kede mo medengei. Me ka locha kumes er kau a lsekum bo er ngii a oumera el mo er a Israel e ke locha mla ta er a obengkek el mo. Ole mama sebechel el dora team e a dora. Okay, ng mla mo ungil a tekoi er a cannabis, e? Sei a kmal. O, e kid a ta er a mle sebekreng el blo kurrenges er ngii a sei. Tia derellii el mo llach, e delel bo lemekngit er tirka el melemall er a llach e olterau. Me ng kired el uasei ng diak el sebeched el chad er a beluu. Ak mle campaign e mo er a chimo el obliil er a Beliliou e Ollei. Ngka el chad a mo er ngak el uasei, Brad, ngak me tirka el ngelekek me a bechik a mo sengkio er kau. Le kmal soak a uldesuem, me ng di ngak a mla mo okedei el rak el kulalem e kulterau a marijuana. Ng melekoi. Ng di ng kmal soak el uchei er a kmad, e bo lsebechek el dolemii e olterau er ngii el dimlak kulemall er a llach. Me ng kuk ngar er ngii a rechad el mle sorir el uasei bo loruul er ngii el ngar er a ungil el llemeltel, e ng chelechang ua de kora di kid el medengelii a llach e diak de enforce er ngii, e kora accept er ngii culturally, me ng mla mo kora di normal el sebechir a rechad el di melamech a marijuana, me a resoldau el me tosiik a marijuana, me a rechad er a tourist me a leme tosiik a marijuana. Tirke el ungil derellii el mlo bleketakl er a llach, me lak di le kid el remuul a llechud, e di le kid el omulak er kid e dolemall. I see. O, e diak a teksel. El a kora mla mo er ngii a PGST, me a klou el income. O, I see. I see. O, ka bo, ng diak a kuk kora ngodech. A kmal chimo el tekoi el sel bo kudengei el uasei ng mo sebechem el mei. Chimo el tekoi el mle soak el kora oker er kau a se. So, aki mekekerei el buik, aki blechoel el mesekau el ke mle chad er a Olbiil er a Kelulau, ke mla ngar er ngii el rokui. E sel kumes er sel siasing er kau el omdechor e mengedecheduch e ke kmal dirk mesekaked e kmal kora dirk kekerei el chad. E mengedecheduch me a kuker er ngii a uase aike el rokui el muleldechelakl me a mulekoad el kirel a beluu er a Belau el kau a betik a mum er ngii. Me aika el rokui el bla bo mtobed el try el osiik a rolel el uase ng mekerang e domakes el rokui. Sel momes er sel omerolem el me lmuut er chelechang. E ng kora ua ngera osengem er ngii, ng ngar er ngii a bla momes el changes, a de kora dirk stuck, ngera kora osengem el me lmuut er chelechang? Oi, ng di a kmal ungil ker, e kmal ungil ker, e Biera, e ng di kmal kakerous a taem. A issue er chelechang a kuk ngodech, me aike el chelebangeliu er chelechang, me a chelebangeled er chelechang a ngodech er sel taem. Sel taem e ng a mle chelebangeled me a mle chelebangel el tekoi a kot e kede mle kakerker er a delongeled el chimo el beluu el uasei kede mo ileakl el diak de part er a Micronesia. E sei mle meringel el tekoi, sei a mle kot el klou, mla er ngii a rua Superport me kede mle mekekerei el chad e mo mesaod, ng di sei kid el mlo sengkio er a Belau el uasei kede mo ngii a Micronesia el rokui. Oi. A lechub e kede mo Commonwealth, a kot el mle meringel el tekoi. Me ngak a kora mo dodebek aike el mle debate er sel taem, me a remeklou el chad el ulebii, me a remle sorir a de part er a Micronesia, me a rekuk mle chetirir a de part. E sola e de mlo sengkio el mle 55% a sorir a de tobed el mo ileakl. Diak de part er a Micronesia, me a mle chetirir a Commonwealth sel. Me a remekekerei el chad a diak modengei, ng di sel Saipan, me a lechub e ng CNMI a uchul e ng mlo Commonwealth. A Merikel a rirellii, e rulterir el mo chad er a Merikel, e mesterir a udoud, e oba el mengususeu er a Micronesia el rokir el uasei, kmal ungil a oba mchad er a Merikel el mer tiang. Me tirke a mle kot. Tirke a mle kot. Oh. E kid a rechad er a Belau el obengterir a rua grandfather er kau er a Tmetuchl, me a kuk dilu el uasei, ng diak el soad el mo chad er a Merikel, ng soad el di chad er a Belau. Me ng kede mlo sengkio el mo diak de part er a Micronesia, e mo diak de Commonwealth, e mo di kid el chad er a Belau. Me a ngar er a mong e, olei, e kede obengterir tirka el meklou el chad el mo er a negotiation er a compact. E a debong a rechad er a Marshalls a dengchokl er sei, a rechad er a Ruk me a Micronesia a dengchokl er sei. E kal a tela er kim? Se kl a 23, 24 a rekik. E kora mlo melechesir a rubekul Belau, e mo rol obengkel a Lazarus Salii, mle ambassador, e mo telor tirka el rubak, e olkeked a Imelil Kohing, Imelil Rom, ak ngar er a oderuchel el mo stoang, ak meruul a kelir, e ngar er aike kid el cheldecheduch. Me ngak a ngar er ngii a rechad el diak modengei el ua Andon Amarites. Ngii a mle negotiator er a Micronesia. Mle ungil mengedecheduch. Mla er ngii a Tony deBrum, mle kekerei el chad e ungil mengedecheduch el chad er a Marshalls. Mla er ngii a Lazarus Salii er kid. Me sel dengar er a ikel meeting, el mo el mong e kede TV el uase ng diak, kid a diak de part er a Micronesia. A uriul e ng kuk kmal di mlo kid, me a Fred Zeder er a Compact of Free Association er a Merikel, ambassador, el mesaod er a compact er kid me kid me tir. Me a ulak uase ng oi, sel mle berrusam, oi, ngak me a Joel Toribiong, me a ua Johnson Toribiong, me a ua Lakius, me a ua Lazarus Salii, el uase ng kede mo ileakl el beluu, e di mo kid me a Merikel a ngar er ngii a deleuill er kid, a dimlak el beot el rael. Le ng dirrek el ngar er ngii a rechad er a Belau el mle medakt me a tir el amend er a constitution me ng made el 11 el rak el dongituk er kid el melmasech me ng dimlak el beot. Di se er a 1994 er a October 1st, me le bo de declare el uase kede mla mo independent. E sei a chimo el tekoi el kuk ngar er a chelsel a renguk el uase ng ta er a deurreng el di kuba el mo er a kodellek. Er a kmengilt el mo master of ceremony, el bechal suelb er a mellomes, e kdu er a rechad er a beluu er a Belau el kmo, el chelecha el melemalt el suelb, e kid el chad er a Belau a mla ileakl el beluu el di kid el mengedereder er kid. Me mnguu sel banderang er a Merikel el mer eou, e bo mo raise er a flag er a beluu er a Belau. E dulii el tekoi er a Belau, e dulii el tekoi er a Merikel, el tia kid el otor a ngerek a millekoi er ngii. Me se er a lebo longitakl er a national anthem, el oba banderang er a Merikel el mer eou, el olengasech er a banderang el mo er a Belau, e ng diak a di chimo el cheluut. Me tia el banderang er kid a chelimetemet e bera. Se er a lebo er bab, e a cheluut a mle open er ngii. E sola e chisngekl, ngka a Obuk er a Tkel, me a Kuniwo, me a Tommy Remengesau el mo Vice President, me a Peter Sugiyama, Surangel Whipps Senior, tir el rokui el mla rulek a di mereberebet a chiues er a mederir. Le ng diak a deurreng el uasei, kede mla ngar er a eungel a Dois, kede mla ngar er a eungel a Isiabal, mlo chuarm er a World War II, me a ta a Beliliou, me a redelad er Oreor a mlo bad er a kiei er a Ngerbodotar, me a blid a di milseseb. E kede me mo er a eungel a Merikel, e medakt a mekemad el te milechetachat a redelad me a rukdemeled me a rubekud. El chelecha el moment, e kede mo di kid el mengedereder er kid. Sei a chimo el deurreng el kuk ngar er ngii er ngak el uasei, ng diak kubes er ngii el mo er a kodellek. Me ng ak uasei ng diak dongaisisiu a taem er sei, me chelechang. A bai di soak el mo dulii el uasei, tia el sengk er a Dios el mer kid, el mla mo ileakl el beluu er a 1994 me chelecha el 2024. Mla mo tela el rak? 19. Almost 30 years. 30 years. Yeah. Mla mo 30 el rak er a bo de independent. Uaisei, me chelecha el mei el October, e ng mo 30 el rak el de independent. A 30 a rekil el buik a klou el chad. A olem er a Junior a ngelekek a 30 er a next year. Milechell er a 94 er a May, uaisei. Me ak kora di soak el uasei, me lak kungei er tia el uasei, ngera berrusek el kbiles. Bai di kdu el uasei sel mle berrusek ngak me a Joel, aki mle meskemiu me mo berrusiu. A. Sei kid a uchul me ak mle invite er a rubak el mei. Sel tekingek el uasei ng bsa telil a cheldecheduch, tia el mo ngesngesech a uchei, e obra el Joel a medal e ng sebeched el mei. Sei di brother, ng kora mekekerei el tekoi, ngar tiang, e omes er tia el TV, e ng mei er a llecheklel a chelebacheb, me a mellemau el toachel, me a mellemau el debel a chelemoll, me a. E ak kmal di ngak el uasei kede kot el ngeltengat el chad er a Belau. E blechoel kede obes el omuchel er a klengeltengat, me ng kired el omeklatk er kid el uasei, bo ldeu a rengum er a klengeltengat er a di kesem el beluu er a Belau el bilskau a Rubak el Dios. Le ng ungil beluu. Ng diak el mekngit el beluu. Ng ngar er ngii a, kede mo beot er kid a kora uasei, o, kede locha di tilobed er a bdelul a Ngardmau el mo er a chelemoll e smiik a odimed e mei me kede omengur. Ak di tuobed ngak me a Siske me a Luis me a Junior el mo er a Mutremdiu, ki mo er a Mutiaur, e aki mei e ng mo a kulel a kuk remous a odimir a redelad. Aike el rengud ng betok el beluu a diak aike kid er ngii. I see. Me a ulak di ua se mei me dirrek el dolisechakl er a rengeleked el mo semeriar tia el belurir, a remechas a redil bo losuub el mo er a mesei el odengei me klechir, a rebuik el bo losuub el ngar er a chei, el a tirka el ngelekek el redil e brother, bai dikea el bo er a mesei e di oltoir er kemam el ngar er a chei. A kumes er ngii er a siasing, oba belechel. Oi, me a bukita. Ng di kora, biar a kora sei, sel kuk mle ngerechelir tirke el obekud er sel taem el oltobed er Belau er a TT, el mo ileakl el Belau a rirellii. E kid a kuk, kemam a kuk mlo soiseb e otebedid el mo ileakl el beluu el mo er a chelsel a compact. E diak a perfect. Ng di sel bo dechelellakl e domdasu a se ng diak a compact a uchul me kede mlo er ngii. A mlo er ngii sel stability er a finance me a beluu a diak bo lechebuul. Ng ngar er ngii a ududir a renurse, ng ngar er ngii a ududir a retoktang, ng ngar er ngii a ududir a resensei. E sel tekoi el uasei stability a kot el klou a ultutelel. Le sel bebil kede obes el appreciate aike el ngar er ngii. Kede mo appreciate uasei ng mle stabilize er a beluu me a Olbiil a sebechel el meruul a budget, ng ngar er ngii a ududir a regovernors, ng ngar er ngii a ududir a rechad er a Olbiil. Me kede kuk mesa sel klungiolel, e ng di ng ua ikel bla dechedecheduch el uasei ng diak el sebeched el diak domdasu el bedul uchei, le kede obrius el bedul uriul. Kau tia el mlo touch a bebil er a tekoi me ak uasei, merekong e dengelakl el mo er a beches el uldasu, a rua corporate registry, blockchain industry, online education, le ng a lsekum kede stop, e diak domdasu a beches, e kede obrius el bedul uriul. E sel kmal klungiolel tia el beluad a, sel kmal klungiolel tia el beluad a ngar er ngii a, ak kmal di mo dulii tiang, me kom kmal mo ungil rongesii. Sel dosaod a dikesel Belau. Uaisei, e kmal di meder a bdelum, kmal mo rongesii tia Oliver. Ngar er ngii a chelemellel Belau. Ngar er ngii a ikrel a chelemoll. Ngar er ngii a manguro me a highly migratory fish. Ngar er ngii a chereomel er a Babeldaob, ngar er ngii a omoachel, ngar er ngii a keburs. Ngar er ngii a chelemoll er a Ngkesol me a Ngeruangel. Ng di tirka el oker er ngak el chad er a Ngebard sel du ngera sel kot el ngar er bab el resources er a beluu er a Belau. Ia, omoker er ngak a kla omdasu a se ak lebo btul uasei ng oil, ng chelemoll, me mkuchais. Sel kot el ngar er bab el resources er a beluu er a Belau e ochellei a sovereignty. Sel mlileakl el beluu el di kau mengedereder er kau e ousbech er tia el kldachelbim el uasei mo er ngii a bengkel a beluu er ker el ta el beluulechad el mer tiang, ngar er ngii a beluu el mer tiang e oureor e mengereker a ikrel a beluu. Sei kid el sovereignty, sel lileakl a kot el klou el nechuch er kid el diak dousbech er ngii. Me ng sel omdu Belau el olab a klisiich er a kelulul, er a cheliteklel, me a constitution er ngii. E bo mla chimam, e bo mla kelulul a klukuk er kau el mo er a rengelekem, me a rengelekir a rengelekem. Kumdasu e ng kuk kmal betok ngab el ak tung. Tia, tia. O, di. Diak de give up er a berrous, e diak de give up el osiik a uldasu. E ngak a dirk, ak dirrek el dirk mui el oumerang el uasei tia el beluu a ngar er ngii a engal, ngar er ngii a rebeldekel el diak el sebechel di mecherei tia el beluu me bo lerebet er a okediull er a mekngit el tekoi. Me aika doruul e ng obiich el obiich e diak a perfect. Ng di kumerang el uasei a rebeldekel Belau me a Dios el omekngeltengat er a beluad a omekrael er kid me ai. Ng di ng diak a chad el, ng diak a Dios a diak el dul kau el uasei tia klengeltengat me ak meskau. Ng meskau a techall me kerullii tia el klengeltengat el mo er ngii a ultutelel. Le ng ak lmuut el mo er a Israel e brother, e diak mo subes er ngak. Mo er a Moses, a Dios el uasei bo er a milk of land and honey. Ng okoua el rak el orael el bedul me a mo songerenger me a mad er a kall. E a lebo er a Israel e brother, e tia mdi drik el di desert, e diak a oil er ngii, e diak a ngera er ngii. Me a lekot a oker el uasei, ngka el rubak ngera me ng kora dilu tia milk of land and honey, a leko rubak el Dios a kmo er tir, el a kemiu a rullii el mo milk. Me ng kired el rullii a beluad el mo er ngii a redechel. Diak, mera el mesulang er a inspiration, e ka medengei, Biera, kemiu el teru el ochellek a medengei, ngak a dirrek el kmal mle involve a tekoi er a sports. Ngak me a demam er a Mister Joel, me a rua Johnson, me a Lakius. Engdi sel kuk dorael el mo meklou, e kede kuk mei aika el sengk er a tekoi er a sports el kuk mesterir a ruchelled. Le ng diak el sebechem el mo meduch el ouiakiu a lak mo ouiakiu. Ng kirem el mo er a bes, e remurt, e slide, e mo meduch. Me ngak a kmal di chemat er tia el show er kemiu er a ngklel Oidel a Chas. Aki sel ki meklungel a chad e ki mo omes er kemiu el oked aika kid el ureor. E involve aika el issue, e mosaod, e ng mo ungil a rengmam el uase, sei kid el Oidel a Chas a ki mo omes er ngii e ng merael el mo tekoi. E ng ngar er ngii a chimo el, mo, ta er a mo ulebongel el cheldecheduch e, ochellei me a lechub e kede melemolem, me ng di ngar er ngii a chimo el rubak el ngklel a Mad er a Idub, Mdui er a Ngchesar, el Saito ngklel. E chad er a House of Delegates e ng kmal mle ungil otor a ngklel, kumdasu e kol a mdengelii el rubak. E sel lemei e ng mo er ngii a recess e ng dengchokl e kmal di blechoel oeng er ngak el uase, ole delegate er a klou el beluu, ke ua ngerang? Me ak kora bebil a delegate er a Ngchesar Ignacio Anastasio, a Recheseng er chelechang a oteklak me aki mo melim a mekelekolt el obengkel, e ng kora kmal mlo betik a rengul er ngak el rubak. Di ta er a klebesei e ng mei kmal mo er a recess er a House. Se ole delegate er Oreor, tia el beluu a meder a ius. Me kom mo ngerodech e mo oudik el mo kuk el kora telkib el mekar. Me tia el moruul er ngii, se kid el osiseklel ngike el rubak. Ng diak di deluk, e de mad er a ius. Ng kiriu el olechob aika el issue e mesaod. Me ng mo ngar er ngii a techellir a rechad el remenges, e melbedebek, e melbodek, e kede kuk take er a step el kirel a ta er a tekoi me a ta er a tekoi. Ka bong e a kuk. Bai di soak el dirrek el di kmal ungil a. Ia. Le kora ng ua kmal mesaul er ngak er a betok el tekoi. E sel kumes er a social media er chelechang a ka blechoel el dirrek el kmal active er a social media el ua ikel lolekoi a. A rebek el chad a tirke el mekekerei er kau me a tirke el meklou er kau me a meklungem a kuk di mle stop. E kau sel kumes er kau el mo mengedecheduch me a ke mesaod er a digital beluulechad el dengar er a chelsel dirrek el obengkel a taem. Di sel kumes er kau a klou el temem a dirrek el kmal chad er a omenged. Oi, sel omenged e ng ua kla diak tu chad er a omenged el kora uase ngak a mla mo klou el chad e dirk sebechek el omelebal me a ngerang. Ng di kungelakl er tirka el chad er a Ngebard el uase a irechar e dengchokl a mechas er ngak, ak uase a rechad er Belau, a redil er Belau a olisechakl er a rengelekir el redil. El uase a bo mosiik er a rebechemiu e mosiik er a remeduch el melasech a blai, te meduch el melasech a mlai. Di kmal ngar er bab a kmal mosiik er a rechad er a omenged el rengalek, kede mo songerenger a lebo er ngii a bechim el chad er a omenged e ng omekar kid. Me ak kora uaisei me ak uase ngka el Sophie Ulung Lobeik tia kid el. Ng di ak, you know, ak sel ngar er a trip, e ngar er a meeting, e kis er a tutau el loia necktie suit, e omdasu a tekingek el sel meeting. Ngera ak dirrek el mui me ak bong e kungedecheduch e kunger e ng diak el bo lomes er ngak el uase ngka me se soal diak ngera lodengei. Kirem el medengei a omolekoi, se ta er a osisechakl. Engdi sel bo lemerek a meeting, e kngasech er a skoki e kbekrei. E bo lekukung, bo lengiaos, e kngasech er a ert, e a klas er ngak, e ngatech er a soak, kurredii a bosek e sel ksechesokl el mo er a daob, e kisa sel daob e ng di mo ungil a renguk. Me ngak a ousbech er tia el daob el keruk. Tia a medicine er a ua klungek el chad e kmal lomeksemeriar a remekekerei el chad el uase bo modengelii a debel a belumiu. Bo modengei el meliu. Bo modengei el mau. E de bo de meduch el mengereomel er a beluad. A ta er a tekoi, brother, el soak el di mo touch er ngii el kede kora ngar er a ika el tekoi er a blockchain. Sel cheldechedechak el mla er ngii er a Texas a milsaod er a alta ng diak modengei. Ng di 50 el basent er a chelemellel a beluulechad a mla mad. Ka blengesisek. Ng 50 el basent. 50 el basent er a chelemoll er a Australia el mo er a Tonga, el mer tiang, el mo er a Hawaii, a mla mad er tia kid el kledelel a daob el mo er bab, me a lechub e ng typhoon el mla mo kudmokl, e mla mekoad a betok el merand er a beluad. Ngak a diak kuk scientist er a PICRC. Ng di ngak a ngar er a chei. E mla ngar er a chei er a kekerei el meklou. Me ak medengei ikel basio el ngii kemiu el bo er ngii e kdu ka mo omes er tia el merand el di ulekoad. E ng mla mad. Uaisei. Uaisei. Me a odesbedall a debo er ngii, me a le betok a ungil merand er a Ngchesar el mo er a Melekeok el mo er a Ngiwal el mo er a Ngaraard. Aike el rua BOFA me aike el bebil er a ta milkeoad a betok er ngii. Me alta ng sebechel lmuut el me chad. Engdi sel ta er a kulengedecheduch er ngii a uasei, kede mekerang e diak di dosaod a omelalem el kerrekar. Bo dolalem a merand er aika el chelemelel a Belau me a beluulechad. Ak mla mengedecheduch er a rechad er a PAN, Protected Area Network, e mla mengedecheduch er a District Governor el uasei, kele sebeched el mo smiik a udoud el bo er ngii a program el lomekeroul a mengelekel a merand, e bo dodalem er a chelemelel a Ngerchelong, Ngaraard, Ngardmau. E sei kid el basio e Brad el metutk el mo sers. A mo sebechel a chad er a ngodech el beluu el invest el uasei a kuk, ngak a invest er sei kid el merand. E sei a ngike el merand el dubech er sei a mo er ngii a monitoring system el okiu a blockchain, e ng mo sebechel el ouchais el uasei ng tela el carbon a le bla el absorb me a lechub e ng ngilai aike el merand. Ng diak di le kerrekar a melai a carbon, a merand me ng dirrek el kmal melai. E okiu tia kid el blockchain, e mo sebechel ngike el chad el me invest a ududel el mo ngmai a carbon credit er ngii, me ng ua el bo lmusai sel investment er ngii le sel loterur sel mo er a kombalii el mle pollute, e ng mo neutralize, e mo sebeched el sel beluu, Ngerchelong a kuk ngar er ngii a sesei er a udoud el ngar er a tia kid el blockchain me a carbon credit, el kuk mo help er a conservation program er tir, ng help er a nan, me ng beches, ng di kmal omdasu el uasei ng kired el omdasu a beches, e kired el mo er a, me a kulung, sel omomes sel program a kulungelak el uasei, ng kmal betok a resechelid el mla melalem a kerrekar, e melalem a kerrekar. Di soak el kuk mo mekbedebechii a beches el omerael el bo dolalem a merand. E betok a udoud er a ikrel Belau, non-profit, NGO, me a grants, el kmal semeriar el uasei, mekerang e kede regrow, de lmuut el omekeroul aika el merand er a chelemoll me a emel el mla mad er tia kid el climate change. E me a medengei ngak a mlo er a COP28 el kuk di ultuil er a president e part er a delegation el interest er ngak aika kid. Kede mekerang e preserve er a chelemelled. E le ng ngar er ngii a rekuk chad er a chereomel me a kuk kmal di soak a de preserve er tia el daob. E uasei kede mekerang e odektak aika kid el technology. E me lmuul a llechud el mo sebechel aika kid el carbon credit. Engdi sel key point, sel ledung blockchain. Le chelecha el ngar er ngii a internet, e ng sebechel a chad el omes er sel sersel er a every single day. E omes er tia el merand me ng te mo confident el uasei, kemam a dimlak ki mo kora di mecheblad e ki mo cherar a tekoi el diak el tekoi. A kumes er kau kede mle chad er a marijuana, e chelecha kede mla mo chad er a omelalem el merand el dirrek. Ngii di el beches el uldasu. Le a kuleksel er kau, it's a win-win situation. Win-win. O, ng diak di el bo el mo ker a rengodech el chad, ng mo ker a rechad er Belau e. E kmal klou a space er kid. Kumdasu e ng kmal betok er aika el states, Imeliik, Airai, Ngeremlengui, a locha kmal kongei el mo tukur a telkib er a chelemellir el uasei ka bo mesemii tiang. E a rechad el chelimosk a me obengked e meruul er ngii. E diak di doruul er ngii er Belau, kede mo rullii er a CNMI, rullii er a Guam, rullii er a Marshalls. Ngak a dirk mla er a Marshalls er a Elizabeth el mei. E ng ua kle, e mla er a Majuro. Le dirk klebesei e mlo utkeu er a beches el president er tir. Dirrek el ta er a blo kusaod er ngii el mo er tir a aika kid el tekoi er a carbon credit. Me a tirke di ua kid el 9 el basent er a energy er tir a tuobed er a diesel fuel. Ng dirrek el kmal ngar er a meringel a cheral. Kede mekerang e kaingeseu el me aika kid el renewable energy technology el mo er aika el beluu, e aika kid el carbon credit a mo pay, me ng win a beluu, a rechad a win er a rolel a olengesonges er a telemellel a environment, E ka diak el beot el aika el kombalii er a oil a diak el sorir a doruul aikang me a politics er aika el beluu me ng meringel. Ng di se er a kungedecheduch er a President Hilda Heine, e ng kmal mlo soal tia el uldasu er a omelalem el merand. Me ng tia kid el conference el klou er ngii a sel National Science Foundation a kmal sorir a uldasu a sei, a Lindsay, ng ngar er ngii a grant er kemam up to $1 million. Bo mrullii a application er kemiu e sebecham el rullii a chimo er a grant el mo er a Marshall, sebecham el rullii a chimo er a grant el eko er a Belau. Aike kid aike el bebil er a paperwork e brother, oi kemiu el mekekerei el chad a kmal sebeched el kaingeseu e remuul e submit. E a kuk lemei aike el grant e ng sebeched el kuk ngar er ngii a grant er a health me a education. Di aika kid el kuk grant er a rolel a environment me a omelalem el merand a sebeched el kuk mo uchul a urerir a rebuik. Ak milekoi er a President e ng ua el uasei, tia el tekoi er a merand a lsekum ng a tekoi el tia diak el beches el tekoi el bla kurutech er ngii. Ak di ulengit er ngii el uasei me mderellii tirke el ngeleked el mlo kelebus me a re juveniles bo lurerir tia kid el tekoi er a merand. E ka dirrek el chad er tia kid el ureor e brother me kede mekerang e msterir a techellir el lebong e ng diak el ngar er a minimum wage, mo er ngii a ududir e mo er ngii a pride er tir el uasei te di lemii tia el merand e ng msa el mo klou e ng mo er ngii a ngikel el mo kiei er ngii, sel ecosystem. Ak di melekoi el uasei, sel lemad a merand e ng diak di le mlad a merand. Ng mlad a ngikel el mle kiei er a merand. Me ngka el ngelekel a ngikel el mle kiei a mle kelel a klou el ngikel. Ng di ke sel effect er ngii el mo el mong a dirk. Kede mekerang e revive er ngii me. Ng kora kmal betekngab el ak tung e ng di kom merael el mesaul invite er ngak el mei me a kuk kora mo semeriar el oustory e mo dedu er kemiu e. Kmal mesulang e kid tia el mera el ulebongel er a show er kid. Ng di kbsa 2 minutes a ngak me a ikel kuk soal kmo. O, oi. E di bo kulengit er ngak a Adelbai me a lsebechel e mo kora di me meskemam a rekeasek a sel message er kau. Okay. Er chelecha el mo merek e kungsimer e. A dang e. Ng di follow up er tia el ikel a merand. E a kmal ungil uldasu e dirrek a kumdasu el uasei uchul me ng. Le ngak a kekerei, e a kubengkel a demak el chimo er a kaier el actor me a. Di sel lorael el mo meklou e ng diak a mo mekesai a activity er kid el ngar er a daob. A uchul me kede mo cheroid er ngii. Mo diak de mo. Kumdasu a ikakid el kora ureor el sebeched el kora mesterir a mekekerei el chad a dirrek el interest er a. E le ngak a di tirke el, ka classmate er ngak el dirk ngar er a, tirke el tourist. E te mla ngar er a daob. E kemam a bla mo oureor er a beluu a di kid a temam el mo kmo se, e kmal meringel a rengul tia el debed el di mo sa ureor er a, sel duk kmo se kede mo oureor er a daob e kede di mo tourist e merekong. At least e di sueng sel mo kora ngar er ngii a diak di el duk di chad er a olterau a ngikel me a rokui el tourist a ngar er a daob, me dirrek el mo er ngii tirke el kuk olengeseu el melai me a rua merand. Me ak kmal ko appreciate sel idea ko kmal ungil uldasu er sel. Kora di metelkak er a ta er a tekoi el dirrek el krurt er ngii, dirrek el mla oureor ngak me a rebebil er a scientist me a re entrepreneurs er a beluu er a Taiwan. E te mla melsekid a uldasu e Viera el uase bo derellii a hatchery, ng omecheroll er a cheremrum me a ngimes me a bakelungal. E solang e bo dekaudengei me aike el states e dolalem. E kuk sel ua el 8 months later me dodengei el uase aika el mla medal me e kuk de open el 1 month el kora semum. Me kuk el bo lorit me a rengeleked e kuk el income el mo er tir. Me ng le ng aika a high value commodity. Ng di dolai er ngii er a wild e ng mekull er a llach. Ng di le bo er ngii a scientific analysis el uase tia kid a 1 square meter el di mle tela ngar er ngii, ng di kede di lemii er a 8 months ago, me tia kid el mla increase from 3 to 12. Me ng scientific, e solang e bo lsebechel kuk ta er a beches el income. Ngka el rubak a dirrek el kim chad er a Ngardmau, ng di se er a ta er a taem er a temel a President Toribiong, ng mle ta el open, me a obekuk er a Belau a mle open. Ng kmal mlo klou el income el mlo er a beluu, e ng di a uldasu a se ng diak el sebeched el continue el meruul er ngii el di melai er ngii er a wild. Bo dedelemii. Me se ta er a uldasu el dirrek el sebechel el mo kora el mengel tia kid el tekoi er a merand, e ng kuk mo er ngii a klou el income el mo er a rechad me ng mo seasonal, e ta er a uldasu. A di sei kid e, me ng ak mo er sel last el tekingek. O, ng diak, ng ua klou me a Viera, kom kmal mesulang er a techall e ngak a kmal el me a renguk el kuk mei e mengedecheduch er kemiu e tokuni ng soak tirka el mekekerei el chad el orrenges e kuk el rrenges aika el cheldechedechak. Kmal di beot a tekingek. Lak omedakt el omerrous. Chimo el tekoi el kudengelii a sei, "He who dares not to dream will be cursed never to have a dream come true." Uaisei. Uaisei. Me ng bekiis el mo merrous, ngera sebechek el mo rullii, ngera beches el tekoi el sebechek el rullii, ng techa sebechek el mo sechelil a chad er a ngodech el beluu e aki mo chelim e rullii a ungil tekoi. E ng di el kau el train er kau el mo meses e semeriar el meruul er a omoruul er ngii. Sel lengar er ngii a rengum el soam el meruul er a omoruul er ngii, e ng ungil a rengum e meruul er ngii, ng mo klou a techellel sel tekoi el mo successful e mo ungil tekoi. E di kmal di ulebongel el question, uase, bo mkerekikl a bedengiu, lak bo mterekakl a omelim el rrom, e lak mo a rakt el mer kau, me sel bo mo a klungek el ua bebil er a resechelik, e ng klou a techellem el mo smecher, e mo mechitechut, le ng dimlak omkerekikl a bedengem er a omekekerei el chad. Me ak kmal di olengit er a remekekerei el chad, me a resechal me a redil el uasei, take care of yourself. Mo mekar a bedengem a ungil kall, e moruul er a rengum el ungil, me a tuklem el ungil, e lak bo mabuse a, oh yeah, a glass of beer, glass of wine is fine. Ng di kuk lak becherem el bo multui er ngii el mo er a point el mo tomellii a bedengem. E ng di sel ulebongel a sei, moldeu a rengum el chad er Belau, me appreciate er a diksem, e mrellii el mo sebechem el merit me aike el sengk el beskau a rubak, e betik a rengum er a beluam, e bo mngai a skulem, bo msoldau, e lak mchitii a beluam e mluut el mei. Le ng di one a Belau, e di one el chad er Belau a chad er Belau. Kmal mesulang. Kmal mesulang. Me a kmal uaisei, me a lechub e te er a oidel a se urek a sulel a chad er a tang a lensik. E ak di mo sel tekingem e rubak. El uasei sel ngar er a ngodech el beluu e mo er a lemei er a beluam e obengkis a tutang me a lemo ungil a rengum el uasei ke chad er Belau. O me a ruchellem sel kim ngar er a omenged e kim mo kerang e kim mo er a lemei e kim mo e kim mesekau. E kim kmal mo ungil a rengum el uasei ng ki oba kemam el Allensid el chad er Belau. Ki Allensid er kemam. Me kmal mesulang me a kuk next, me a next Tuesday. Kmal mesaul. Thank you. Thank you. Ok, thanks.